Pini nalito mapahal na sa video lang nangkiwan pi mati nangkitan ponji labang ki ration card koson si transfer po nangji kopi pi a process si claim nangji la pen kopi pi a document si kinangji la so details apothak pini ethethini alam la so video lang nalito manang than pachini ponik po nalitum la so YouTube channel subscribe krilang bude subscribe igo la pen videos tami nalitum liking si pi go tane non pathiek pen ration card transfer labang so a process apothak le ethethini alam lang pononang la pen chithan pononang Tang de non chethan polonang koson si ration card ka transfer pon nang zima la pen kopi pi a process ma kopi pi a document si kenang zima la so pothak lang polonang la pen ration card jong si non ki dobom la bang ke asam ar lo ration card lo la pen ka prek state long jong si transfer ponji polotang te hol la bang le ka prek a process lo stame non ki dobom asam long si dobom lo state la bang ke la pen district district pen example apan Karbi Anglong district pen Dima Sawa district long 1G pulotang te kopia process ki claim nang jima la pen non kidobom example lo Karbi Anglong district arlolo la pen arong ka preksi chitrexi pulote kopia process ki claim nang jima la support nili non nang than pechini ponik po la pen lada ke tok ponta do iglo nalitum daglang ponikon if a ration card holder receive from one village, ward, town or locality to other area within the same district in Assam. A new ration card is generally not required. La pen lason lo da ke tok pona ting pulotang tin arong kaprek penon puthot arong kaprek transfer dam lo khodak se doiji pulotang te ba kaprek town long se do dam ji pulotang te nalitum ration card akimi la bangke apply dunane lo hol hala ki do tang ration card pen masi lahai kadu kawe asai lahai bangke chok ekpo la sela ke claim nang ji bang la pulo address kitchen si apan isi from longji hala so from abang na litum fill up nang po fill up that pen api non na litum kolo sorong long si kachi jog dun ma la pen hodak kona sila sangkeron adim ma hala so adim nang litum dampen la so form bange sami dam nang po alang litum kadu ka we la details an bang ki address nang change speak po lapen ration card stame hola so number si doik po amen akur kadu ka we hola si doik po stame arong amen si alang litum nang larpon pik po lapen hola so kila hod form fill up det na pi copy pi a document sinalitum kipidu nang jima la so po thang nili non nalitum manan than po original ration card nang litum pidu nang po lapen aadhar card pidu nang po aadhar card labang ke head of the family mate ration card long amen kido wek laso aadhar card stame pinang po lapen family member so da ration card long bangko ansi amen kido ma laso aadhar card stame pido nang po lapen identity proof apanal itum voter id pan card driving license password lapen kapre ka son pido nikme stame voter id anlen alitum pidon chodanta choglo lapen new address proof labang ke kinang sodlo aadhar card long jong si akiban arong amen jong si do pulote labang nalitum non akimi arong amen dak aadhar card bang correction paplang nang po apen aadhar card long jong si correction ik dead lo pulotang te ration card long stame aadhar card ating pen alang litum correction claim ik po lapen nang litum ration card labang ke delete tanang nilo lapen akimi stame apply nang nilo hol abala ration card pen bangsi nalitum sang bangke cholai dun long ikpo lapen step by step process nili nalitum man nang thanik po nalitum la address mate transfer ki wanji apa nalitum local food visit the local food mane la hodak sangkiron wer adim hada nalitum dam nang po lahaya process nalitum da details tanang po alang litum pan documents submit nang po alang litum official long an documents bangke palik po lapen public distribution lapen consumer affairs office long stame nalitum dam ikme hodak dam pen stame la so process bangke claim ikme kali polote tibokher nalitum circle office doji circle office long le dam stame lahaya process ba nalitum claim dun meji lapen submit an application for address correction or FPS transfer lahai bang ke nalitum lahai application ba nalitum pide nang po lapen kado kabe documents nalitum pabondo nang po lapen officially alang litum resident lapen records ikpo lahai claim thai
pen api new address la bang ke alang litum add ponik po la pen ration card stami la FPS na litum la FPS area long stami alang litum link do ikpo la pen la daksi na litum sang bang ke olai dun long ikpo la pen important points bang la son lo the district remains the same, only the area or FPS changes. District ba isiwet po sitami area la pen FPS la bang si na nang change picture po la pen na litum la documents bang submit dunang po la pen alang submitted na video dak acknowledgement al receipts tamin na litum han nang ludun tahay ji future reference pan la pen processing time la bang ke sang litum submitted pen otak la form kapili yatum anchot lo kan ma pader pa problem bang ke jong si forms tami pali da prang pulo tangte verifications tami tang da prang po la penalitum hala so de mat sang bangke cholai dun long po mate long ik po la pen ration card akimi ka apply la bangke nili kedam tang video long stame nang than pachini ponik lo nang leda po akimi ka apply stame la pen online stame apply ikme stame online long bang proses bangke pending si do ikthai diti la si nang litum offline stame try don ikon la pen offline try don lo pulo tangte alang litum lahai adata bangke online si palo jia por la pen online palo da hodlo pulo tangte hodak stame nang litum adata na jongs nang litum online pen apply pulo tangte already apply ga lo pulo tangte ala so data tag long pen alang litum accept ponik po lalo ration card la transfer process la bangke nang litum chini po tahai lo kosong se transfer nang jima nang litum la ration card number photo la pen amen hai la lepin da chok la pen delete lepin da chok la pen akimi apply don lepin da chok na litum la akiban ration card number sidopo amen to la sidopo stami arong amen bangsi la reikpo la pen arong amen ki la rja pan kicheng sina litum all documents along stami akimi rong akimi mate veli sakimi amen sido thaineng ji la avi polta na litum ration card la bangke change un mate transfer un elo asi kicheng sina litum documents bangke la address la bangke choklim nangji address nang si choklo polo tangte ration card apartment bangke na litum transfer chuan long po julalo video na litum share ikon la pen la sansar update ki long verje apan pora la bang so YouTube channel na litum subscribe ikon